Ирткен сығарыста піс Апчынай аалның тархыннаңар кӧзідіг тимнеебіс. Пӱӱн улуғ сурығға тееліп, 12 чыл мының алнында суурылған Пилтір аалның спорт чидіглерінеңер передачаны хатабох сірернің хайиңарға сығарчабыс. Изеннер, аарлығ арғыстар, спортсменнер, тренерлер, спорт тоғынҷылары, спортха хынчатхан улус. Российский спортта, советский спорт хаҷан-да андағ танығлар кӱннер кӧп полған. Оларның пірсі День физкультурника. Аннаңар пӱӱн пістің андағ улуғ ӱлгӱн спортсменнерге, тренерлерге. Мин прайзын алғыстапчам ол ӱлгӱннең. Хазыхтары пик ползын, чуртастары амыр ползын. И сағынчам, пістің Хакасия спортсменнернің мойыннарында алтын, кӱмӱс, хола медальлар удаа сығдырыс турзыннар. Пӱӱнгі кӧзідігні піс чарытчабыс Асхыс аймағындағы Пилтір аалға. Пилтір тибіс. Амды ол Апчынай адалча. Че піс иргі тустардаңар чоох апарарбыс, анда даа аны прайзы Пилтір тіҷеңнер, аннаңар ідӧк адирбыс. Ноғадаңар пу аал минің хабарҷының хайиин тартхан. Мында аймах пасха спорт кӧрімі тиліптір. Кӧргенде, ниик атлетика, хоккей, футбол, кӱрес, аймах пасха спорт кӧрімнері анда. Прай аалда андағ полбас, хайдағ-да аалда кӱрес, хайдағ-да пасха спорт кӧрімнері. Артём Никитич Асочаков олох аалдаң, Пилтірдең. Аннаңар ол мағаа полызар пӱӱнгі кӧзідігні апарарға. Сірернің аал пістің республикада хакас аалларының аразында спорттың сынап та андағ кӧзідіглерге читкен полар ба? Мин сынап сағынып, орта сағынып пу кӧзідігні тимнеем. Я, пу сағыс орта полар. Но пістің Хакасияда андағ ааллар кӧп адирға можно. Ну, вот Анҷул аал, Пудырахты аал, Есино, Ус-Чул, Верх-Аскиз, анаң мында Аршаново, анаң пасха районнарда пар, Сарыагашта. То есть пістің хакасский спорт, физкультура, спорт, ниме, пу аалларның кӱзінің ӱчӱн кӧдірілче зе. Аннаңар пӱӱнгі туста пістің андағ Хакасияның спортсменнер андағ чидіглері пар полар, сағынчам мин. Ол аалларда тоғыс парча, аннаңар пістің прай чиилчелер олар, андағ кӧзідімнер. А Пилтір аалның чидіглерінеңер чоохтап поларзар? Ну, Пилтір аалда аны кӧп чоохтирға кирек полча. Пастағы, наверное, 36 чылларда ох уже, 36 чылларда. Хаҷан пістің Хакасияда спорт паза физкультура кӧмес кӧдіріл сыхханда, чон хынысхан ол спорттаң заниматься поларға. Аның алнында пістің кӱрес, ат чарызы кӧбізі полча. Анаң пол сыххан футбол, волейбол. Вот ол чон ол спорттарға тың тартыл сыххан. И 36 чылда ол футбольная команда, Асхыс районның командазы, оларда Пилтірдегі кізілер кірген ох. Олар Красноярский крайдың ӱчӱн Всесибирский колхозный спартакиада араласханнар. Первоуральск город. Вот анаң сығара можно пастирға. Анаң 50 чылларда чазы соонаң чон, чиит чон кӧп полған, и олар спортха хатабох пастап сыхханнар, спортха айланзарға. И вот анаң сығара улуғлар полған пістің аалда анда кізілер спортха хынҷаңнар. И школа хыринда волейбольный площадка, футбольный площадка хаҷан даа полҷаң. И иир сай чон анда кӧп полҷаң. Пір ле команда полбаҷаң. Марығлар матырыштарҷаң. Городки ойнаҷаңнар, лапта ойнаҷаңнар улица. Вот андағ марығлар хаҷан даа полҷаңнар. Аннаңар, наверное, ол пістің аалда андағ традиция пол парған, что чон кибірлер пол парған. И чон иди поколениенең поколение ол тартыл сыххан спортха. Артём Никитич, Пилтір аалдаң нинҷе спорт узы сыххан? Ну, піди санаанда 12 спорт узы сыххан. Оларның аразында адирға кирек полча иң пастағызын ол Владимир Маркович Косочаков, Олег Алексеевич Чебодаев, Валерий Аполлонович Межеков, олар улуғ чидімге спортта читкен, Виталий Павлович Чебодаев, анаң соонаң чииттері парча анда Асочаков Олег, Асочакова Анжела, и анаң даа пасхалары. Владимир Маркович Асочаковты пістің чонда чахсы таныпчалар. Че прайзы арса пілбинче, ол ікі спорт кӧрімінҷе спорт узы полчатханнаң. Олаңай кӱресче паза грек-рим кӱрезінҷе. Кем сірерні спортха тартхан? Мині бе? Спортха кем кірді? Минің Костя харындазым спортсмен зе. Ну вот, чӧрче ол велогонщик, особенно аның коронный дистанция полған 150 километр. 150 километр он всегда выигрывал. Анаң тіпче, а хайди он тіпче. А чон тіпче, мин иртен Асхыстаң одырыпсам, Таштыпсар алдыра. А Таштыпсар парзам, мындағ тағлар піди, мын тіпче. Ну, таа аны прай пілчем, анаң мында, обедте мында кил. Чуун лазерім алчам, всё. Анаң тіпче, мині хада апар, тіпче, велосипедтең. Мині. А, тіпче, Костя, ноға, син сыдап полбассың, тіпче. Сыдим, сыдап полбаза халам, тіптір. Мына килгенде, чарым чолға читкенде, ол пілбинче бит, хайди, азахтар. Нетренированный кізі хайди велосипедтең сразу дее 150 километр хайди чӧріп алазың. Ну вот, піди, андағ класстар полған анда. Одырчам. А пастағызын спорттаң хайда, аалда пірезі кӧніктірҷең ме сірерні? Спорттаң ма? Я. А минің, наверное, спорттаң кӧніктірҷең. Улуғ харындазым минің кӱресчі полған. Кӱресчі. Кем? Степан. Ол армияда служить полып, анда кӱресіліп, прайларын уттылған. А пілбинчелер низе пістің. А пістің чон ырғах сухчалар низе, сӱмінең. А сағын андар ла кир соғыс, анаң тасты соох, тігзер алдыра чоғыл. Аны иди хайди, аны, оказывается, аны соны засняли, японцы прай. Давай аны изучать поларға, ниме. Ам иреген килгенде тіптір. Ирегенде, а мин ӱгретчем низе ырғах соғарға. Ол пірдее приём пілбинче, а ырғах соғарға, вот мыны тіпчем, вот это научишься, говорит, всех будешь здесь. Утарзың, я? Да, всех, говорит. Туда только, говорит, ложись, и всё, они здесь будут. Ам ирегін ӱгретчем, ырғах соғарға андар, аны, я, ам Германияда парғанда, ол японецтер анда слушай низе, ырғах сухпаҷаң низе, ал азахтың, азах харып піди силҷең. А ол мынзы, анза, азағын андар сухча, олар андар тутчалар, ырғах суға, тастир полза, азахтары тігзер алдыра тырбыңнызыла халча тіпче. Анаң килгенде, ирегін килген минзер. Владик, спасибо тебе, говорит, за урок. Я тебе подарок принёс, говорит. Ну, хайдағ-да сувенир ағылған, ол мағаа ағыл кирген. Пирген. Всем, всем чарир. Спасибо. А сірерні кем кӱреске, пілдістіг, харындазыңар ӱгреткен полар. Тадарларның постарының хайдағ-да кӱрес оңдайлары кічігдең ох пар. А тренеріңер полған ма сірернің? Хайдаң тренер ползаң, Москвадаң пеер звонить полча минзер. 48 килограммның мині ле хығырчалар. Москваа хығырча. Володя, говорит, давай, говорит, купи билеты Москвазар, мы тебе обратно туда всё заплатим, всё сделаем. Встретим, говорит, в аэропорту. Ну ладно, килчем. Килчем, анаң килчелер, ну, кӧрзем, французтар, немецтер анда килтірлер кӱрезерге. А сірер кемнің ӱчӱн кӱресчезер? А мин за Союз. Владимир Маркович Асочаков прай чуртазын физкультура ӱгретчізі полып тоғын салған. Иди Россия Федерациязының саблығ ӱгретчізі тіп атха турысхан. Аның устааның хазыхтарын пиктеп, пӧзік спорт чидіглеріне килген олғаннар ағаа постарының аарлазын чуртас тооза читірерлер. Кемді кӱрес пастаазар? Паркаях. Михаил Игнатьевич? Я, Игнатьевич. Ол пастаан. Анаң ниме, Кавказха читкем, анда пу Хызылчардаң кем полған да, ікі грузин. Олар ал чӧргеннер мині. Пірсі судья, пірсі представитель полып чӧрген. Ну, анда Красноярский крайдаң олар чыып алҷаң ол. Ачинскийдең, Ужурдаң, в общем, команда чыып алҷаң ол. А сірерні олар хайдаң піліп алғаннар, иди мағат харбас итіп? Ну, кӱрезерге чӧрҷең ол мин. Хызылчарда. Анда кӧрін алған полбас па. Тискем ох мин анартын. Аны тахпин. Пір олды холын сіліп сірзін. Анаң тизіпсізер, я? А мин хайдаң пілем аны? Тизіпчем. Анаң тахпин, кізі минің орныма кӱрезерге. Табы халтырлар аны. Леонид Асочаков кӱрестең ікі ле чыл айғасхан. Хакас школазында 9-10 класста ӱгренчеткенде. Че аның чидіглеріне пірезі 10 чылҷа даа кӱрестең айғазып чит полбааннар. Грозныйзар чӧрген. Анда піди пол парған. Мастер спорта пирерлер. Андағ слух пар сыххан. А мағаа харапчалар. Оларға пресс не надо. Так, пирілбеен анда мастер спорта. А сірер утхазар ба? Утпай халғам анда. Анаң кӱскӱде чӧргем. Ростов-на-Дону. Кем ал чӧрген анда? Боргояков Михаил Игнатьевич. Я, анда мастер толдырып алған. Валерий Аполлонович Межеков Асхыстағы стадионның пастығы полча. Ідӧк кӧп чыллар олаңай кӱресчі тренер полып, илееде саблығ спортсменнер ӧскір салған. Армияда ол Северный флоттың ӱс хати чиңісчізі полған. Грек-рим кӱрезінҷе паза олаңай кӱресчі. Мында ол хакастарның кӱреске салған чайаанын пасха чоннарға чахсы кӧзіт пирген. Армиянаң айланған соонаң даа ол кӱресті тастабаан, спорт узы атха читкен. 10 чылда ӱгренерге кіргем Абаканский сельхозтехникумзар. Анда тренироваться полғам уже, Владимир Ильич Чарковта тренироваться полғам. И анаң, ну, чидіглер анда хайдағ. 70 чылда уже, 70 чылда мин уже ноябрь айда, ниме, норматив мастер спорта толдырғам. Город Сыктывкарда, Коми АССР-да. Анаң анда толдыр салып, ещё сборға халғам, анда сборда малый вестерде харыбысханнар. Нинҷе-де тӧрт вес харыбысхан. Анда вес сӱргенде кӧмес киліспин парған. Анаң соонаң, ну, ӱгреніп тоосхам, анаң тоос алып, 74 чылда тоос алғам. Тренерге кірібіскем, Калининский школазар алдыра. Калининский школада тренировать полғам мин 75 чылдаң сығара. 75-те уже кӱскӱде мин уже тренировать полысхам. Ковёр алып килгеннер, ковёр пирген Андрей Игнатьевич. Тренировать полып, анаң тренироваться полып, ниме, ну, олғаннар интернат полған. Сірер ададдар Андрей Игнатьевич Асочаков, ол ідӧк пилтірдің спорт кирегіне кӧп хозым иткен кізі осхас. Я, олар Андрей Игнатьевич, ниме, махтап, аалларда, чтоб борьба полған идігі, кӱрес, олғаннар заниматься ползын тіп. Махтап, ниме, хайығ салған ол. Прай, ниме, районнарзар чӧріп, ДЮСШ-лар асхылап, анаң мині тоғысха киріп алғанда, анаң, ниме, киліп турҷаң ол, киліп проверять пол турҷаң, кӧрҷең, хайди тренировать полҷаң. Прай даа аалларда спортха хынчатхан палалар кӧп. А ноға пилтір аалдаң андағ кӧп спортсменнер сыххан, паза чахсы чидіглерге читкеннер. Удур-тӧдір кӧгіскен полар ба? Алай андағ хайдағ-да кізілер спортха кӧніктірҷең? А піди сағын кӧргенде, піс чайғызын орайға 11 часха кире чыылызып алып, футбол ойнаҷаңмыс. Чайғызын че. Анаң, а пу нименең килҷеңнер, ам Олег Алексеевич пилтірдең ох низе ол. Чебодаев че. Ол Хызылчарда ӱгренчеткен. Анаң ол каникулға, институт соонда каникулға килче, прай, ниме, студенттер килче, чииттер килче, чыылыс парчалар. Анаң, наверное, кӧгіскен ох поларбыс, потому что пістің андағ возраст полған, ниме, піс, ниме, школада ох ӱгренчеткенде, алты чыылызып алып, ниме ойнаҷаңмыс. Футбол иирде че. А хысхызын хоккей ойнаҷаңмыс. Пірдее ниме чох полҷаң. Ол конькилерді хастаң палғап алчазың, клюшкалар пос идіп алып, орайға читіре ойнаҷаңмыс. Анаң, наверное, кӧгізіп, ир палалар кӧп полҷаң, анаң тіҷеңнер, о, пилтірдегілер че, парирлар ам, мында парирлар, мында парирлар. Піс чайғызын футбол ойнирға нимезер чӧрҷеңміс. Тігі сарханзар, Табат нимезер алдыра, Моных нимезер алдыра футбол ойнирға че. И анда паром полҷаң за. Пу нимеде, паром пастап Новостройкада полған. Анаң пеер Коминтернде пол парған. А хысхызын пу кизіре тоже олох андар ох хоккей ойнирға чӧрҷеңнер. Тренер тоғызында олардаң пасха Валерий Аполлонович Межеков хыстарны кӱреске тилідіп, Хакасия кӧп туза иткен кізі. Ол саблығ кӱресчібіс Лилия Каскаракованың пастағы тренері полча. Мин Артём Никитич Асочаков физкультурада ӱгретчең, ол ӱгрет салған. Анаң журнал кіріп алған холыма, анаң хоостыра заниматься полысхам, анаң книгалар алысхам. А позым заниматься полҷаңзым ниме. Пос оңдайымның кӧбізі, сірінгем. Кӧп чидіглерге чидіг салғам, чиит ползам. Абым чох ӧскем мин. Сағынғам, но кӱстенгем ырах парарға, но киліспин парған. Ну, хайдағ чидіглерге читкезің? А мин край соревнованиеде чӧрҷеңзім, область тутхам. Марафоннаң заниматься полбаам мин, но, я, 20 километр ол тоже считается марафон. Андар чӧрҷең полғам, Шуртсер чӱгӱрерге. 5-10 километрге. Орёл городта полғам, Рязань. Приз «Правда» ікі хати чӧргем. Город Тбилиси походы полғам. Чиит туста. Хайдағ сыйыхтығ орыннар алҷаңзың? А мин областьта утчаң полғам в основном-то. Крайда утхам 5 километрде, 10 километрде ӱзінҷі местоны алғам. Анаң сығара анаң сборный крайға кіріп, крайға относиться полҷаң. Анаң Орёл городта соревнование парғам. Анда опыт чох тур салғам, мин первое место алып алҷаңзым, может, их, может, их. Анда чоохтап полбассам. Но по 5 километр чӱгӱргем, пірдее майыхпин чӱгӱр килгем. Анаң опыт чоғыл, мині тызыпчатханнар, алдынҷа парчатхам мин. Вот тренер чох полған минің хада. 10 километрге идӧк, 2 километр халған, мин лидерде полғам. И праздник читіп алып, праздник ас паригім уже. Анаң азахтарым табыннаң хылчығ астына тӱскен. Надо полған парғанда парып, праздник алдынҷа парып полған. А мин парбаам. Пять читіп алып турыпсым оларның хада. Последний кругта хатап хас ӱріскеннер. Вот и всё, иди, опыт чох. Тактика кирегох полған полар. Аны, ну, кем дее ӱгредерге кирек полған. Хада представитель пос кізі полған полза, конечно, ӱгредерҷік. Пілерҷік ол минің состоянием, хайди готовыйзым. Вот ол дечік. Чысты, пар да, пар, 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 пірдеезін кӧрбе, я. А мин анда мағат готовый полғам. Пилтір аалда спорт хайдар мағат тиліптір. Ноғадаңар полар ол, хайди сірер кӧрчезер піди? А улуғлары пісті заниматься полдырҷаңнар. Вот олардаң пример алып, вот Артём Никитич анда, футболисттер анда, Демешев Толик, кем, Иван Чебодаев, ниме, вот олар кӧбізін пісті кӧӧктір футбол ойнаҷаңнар, мині ворота турғыс салҷаңнар, вот иди кухарскайға кир ойнаҷаңмыс футбол. Телевизор чох полҷаң, аны кӧрерге мағаа чоғыл. Анаң суғ узума парҷаңмыс, харсы пол парза. Вот анаң айғасчаңмыс піс. Олар заставлять полҷаңнар. Вот Пилтір аалда хайда сильный футболисттер, борецтер полҷаң, мастерлер толдыра полған, а ам андағ чоғыл. Чииттер оларның чоғын исчеңзер? Испинзер хайди. Пример? Олар постары пу мат тоже мында соревнование чӧрзелер, киртінмеҷең полтырлар. Олар плотник полып тоғынҷаңнар, тракторист полҷаңнар. А ол киртінмеҷеңнер оларға пу первенство Сибири, Дальнего Востока полған мында соревнование Асхыста. Ну, чыл ундут салғам мин. Трошкин как раз Николай Фёдорович первый секретарь полчатхан. Вот аны киртінмееннер, что плотниктерге, трактористке тӱсчелер. Первый место алғаннар пістіңнер. 1976 чылда Асхыста Ыраххы Восток паза Сибирь зоназының футболҷа марығлары ирткеннер. Анда чиңісчі полыбысхан Асхыс аймағының «Хайлах» командазы. 11 ойынҷы аразында пис олған Пилтір аалдаң полған. Меге анда даа 15 час полған. Сигіс класс соонаң как раз соревнованиелер полған. Ол команда хайди кізілерді таллалҷаңнар? Ну, хайди кӧрҷеңнер, кем хайди ойнапча, ойыннаң таллаҷаңнар, кем чахсы ойнапча, олар да и таллаҷаңнар. Иди пис кізі Пилтірдең ол командаа кір парған, я? Ниме, зона Сибири полчатханда пис кізі ойнаан, а аның алнында алты-читі кізі ойнаан. Первенство Красноярский крайда полғанда, область полғанда алты-читі кізі полған. Пилтірдең. Анаң сірернің аалда даа футбол чахсы тилеҷең? Ну, аны хайди тирге, піс кічігдӧк ну, анда, нинҷе, школада чӧрбинчеткенде, может, школада ӱгренчеткен тустарда. Улуғлар анда футбол ойнаҷаңнар уғаа чахсы. Олардаң сығара и піс тее кӧнік парған полдық сол футболға. Пістің Пилтір аал иди мағат ойнаҷаң аның алнындох, и піс идӧк ойнабыс. Идӧк олардаң хайди тигі хомай ойнабасха тіп иди сағынҷаңмыс. Саша пістің нападениеде ойнаҷаң, а піс Викторнаң хада полузащита ойнаҷаңмыс. Мин оң саринда вроде бы, ол ортазында или сол саринда? Сол саринда. Сол саринда. Аның аҷазы полған ещё Виталий, ол ортазында ойнаҷаң. Капитан команды. Я, піс полузащита прай тормозах полҷаңмыс. И хайди чоохтапчалар футболда. Футболда апарча полузащита, піс мағат ойнабыс и мағат ойын полча. Чахсы пілчең осхастар. Кічігдең сығара хада ойнаҷаңмыс, прайны пілчеңміс, но харахтаң даа уже сағынып, уже пілчеңміс, хайда чӱгӱрерге, хайда тибірге, хайди идерге. Позыбыс ворот идіп алҷаңмыс. Позыбыс прай ниме идіп ал, форма пос ниме идіп, прай, чтоб форма полған, мячикке кӱстеніп, мячик алып алҷаңнар, алып алҷаңмыс, и ойнаҷаңмыс. Пилтір командазын ол чыл, ниме, тимнеен, ӱгреткен прай, ниме, Чебодаев Иван Иванович. Ол Пилтірде учитель полҷаң, и, ниме, учитель хоостыра, тоғыс хоостыра, пісті прай чиит улусты футболға же тартып, чыып, команда ниме тіп, аннаңар Пилтірдегі олар анаң даа, наверное, сығара піди кӱстерін же кӧзідіп, район утчаңнар, ол чыл район утып алғаннар, ниме, область утып алғабыс. Анаң крайза парғанда, крайда ікінҷі орын алғабыс. Ну, пастағы орын Усть-Абакан алған. Анаң зональный ойыннарда пісер алдыра Хакасская автономная область ол чыл анда даа полҷаң. Пеер алдыра пиргенде, ниме, областной совет ДСО «Урожай» полҷаң, спортивный общество мының алнында. Ол обществоға, хайди тигі, пістің пу аалдағы спортсменнер, олар прай кірҷеңнер. Анда председатель полған, ниме, Острячаков Андрей Игнатьевич. Ам ол чоғыл, ачырғастығ, конечно. Оға кӧп ол тоғыс салған спортты. Аннаңар ол тоже Пилтір аалдаң, ниме, тӧреен, сыххан, иди ӧскен кізі полған. Аннаңар ол піске чоохтаан, ниме, край соревнование марығларының соонда, ниме, че олар, ниме итпеңер, хомзыныспаңар, ниме, финал пісте пирчелер, мин аны Асхыс чиріме сыйлапчам. Пӱӱнгі кӧзідігде араласхан илееде кізілер Пилтір аалдаң сыххан Андрей Игнатьевич Осачаковтаңар чылығ чоохтандылар паза ағаа постарының алғызын читіргеннер. Оңдай полғанда, архивтең алылған сюжетті кӧзітчебіс. 16 мастер оза, пір мастер спорта, ол международник, Леонид Чеченов. Прай команда чыылып парған мында. Хакасияның, я? Да. Хайдаң улуғ командалар килгені таныхталча? Улуғ команда килген Аскизский район, Таштыпский район, Саяногорсктың и Абакан. Молодец, ближе подходи. Пу чайғызын Пии аймағының кінінде «Туп нимес пік» тіп футболҷа республика турнирі ирткен. Олғаннар аразында спорт марығлары хаҷан даа хазыр парчалар. Ікі кӱн парған тоғазығлар соонаң Хакасияның кӧбізі аалларынаң килген футболисттер аразында иң кӱстіг команда адал парған. Ол Асхыс аймағындағы Апчинай аалының «Хайлах» командазының олғаннары. Кемнер полған утып алар? Ушуль. Анда пір нападающий, хандыра ойнаан. А иң ик кемні утып алғазар? Куйбышты. Куйбышты. Нинҷе саннығ? 10. 10. 10:0? Ну, 10:0. А син кем полғазың? Пу защитник полтыр син че? Левый защитник полғам. Сеге хайдағ ойын тың сидік пілдірген? Ӱчӱл. Ӱчӱлдің ох? А прай пірге тудынып, тренердің чооғын искезер? Кимезгізбес. А сірернің кем иң артых ойнапча? Нападающий. Кем? Стасик вообще. Фамилиязы хайди? Шуро. И Павлушка. Хайдағ даа марығда учезер тирге чарир ма? Чарир. Мының алнында полған, мин, как, оларның времязында ох полғанда, например, возрастта ол чон ох полғанда, андох туп мяч ойнап, хайда даа мағат ойнаң, районда мағат иртчең нимеде, хайда чох тик, анаң областьта, мының алнында область полҷаң, анаң Красноярский крайзар чӧрҷеңміс, и анаң пістің пу 73 чылдағы хайлах команда, 74 чылда, я. Ол команда хайдар пістің нимезер пара кирек полды. Уже всесоюзный нимезер алдыра. Соревнованияға же кожаный мячтең. Олар мында нимені утып алғаннар. Анаң хайди даа крайдағылар поспин, али ахча киліспин ме. Андағы вот ол палаларға ам даа истіг килче. Андағы улуғ турнирге пар полғаннар. Вот андағы основной команда как раз костяк пістің ох мындағы школаның палалары полған. Аннаңар пу туп мячты хатабох айландырчатханда хайдар чахсы палаларға чайғызын кӧп марығлар ползыннар. Тебе судьбу мою вершить, тебе одной меня судить. Команда молодости нашей, команда, без которой мне не жить. Команда молодости нашей, команда, без которой мне не жить. Трава на стадионах зеленеет, а мудрость словно осень настаёт. Друг к другу мы становимся нежнее, когда борьба всё яростней идёт. Тебе судьбу мою вершить, тебе одной меня судить. Команда молодости нашей, команда, без которой мне не жить. Команда молодости нашей, команда, без которой мне не жить. Со спортом мы расстанемся не скоро, но время не унять и не сдержать. Придут честолюбивые дублёры, дай бог им лучше нашего сыграть. Тебе судьбу мою вершить, тебе одной меня судить. Команда молодости нашей, команда, без которой мне не жить. Команда молодости нашей, команда, без которой мне не жить. На верность проверяются таланты, нам есть за что судьбу благодарить. Мы преданы единственной команде, команде, без которой нам не жить. Тебе судьбу мою вершить, тебе одной меня судить. Команда молодости нашей, команда, без которой нам не жить. Команда молодости нашей, команда, без которой нам не жить.